Halo, assalamualaikum, apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan UC Channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Di video kali ini kami akan menginformasikan harga mobil bekas murah dengan harga terendah 15 juta rupiah. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Good job. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan inilah 7 mobil bekas murah dengan harga terendah 15 juta rupiah. Satu Daihatsu Zebra 1.0 tahun 1989 dengan transmisi manual, lokasi Tenggilis Mejoyo, Kota Surabaya, dan harga yang ditawarkan 15 juta rupiah. Dua Hyundai Elantra 1.6 tahun 1995 dengan transmisi manual, lokasi Wanaraja, Kabupaten Garut, dan harga yang ditawarkan 27 juta rupiah. Tiga Kia Rio 1.6 tahun 2005 dengan transmisi manual, lokasi Temanggung, Kabupaten Temanggung, dan harga yang ditawarkan 33 juta rupiah. Empat Suzuki Escudo 2.0 tahun 2003 dengan transmisi manual, lokasi Paninggaran, Kabupaten Pekalongan, dan harga yang ditawarkan 47 juta rupiah.
5. Honda Civic Vario 1.6 tahun 1997 dengan transmisi otomatis, lokasi Pangkalan Kerinci, Kabupaten Pelalawan, dan harga yang ditawarkan 53 juta rupiah. Toyota CALYA 1.2G tahun 2016 dengan transmisi otomatis, lokasi Pasar Kemis, Kabupaten Tangerang, dan harga yang ditawarkan 85 juta rupiah. Toyota CALYA 1.2e tahun 2017 dengan transmisi manual, lokasi Pati, Kabupaten Pati, dan harga yang ditawarkan 92 juta rupiah.